Mayambu amuk Amazing Bible Prophecy Ministry in Manipurina Taram Oksari Nasidi ina unobo topic ama ni maramda ingangjege adubu Christian singa yamna confused ba seranna loba adugumba topic ama lay adugi maramda ingangjege nasi akoina nainagadruba topic asigi mamingdi Ceremonial Sabbath Iratpot ki oiba Pothaba Numitsing haiba asigi maramda akoina nasi nainaminase masi subject cha patana bapta minase dana Bible degi yengminase Bible na kari hai habse akoina Bible habse akoina kanaguma kharana di New Testament khatang in gadabani Old Testament di darka leitirin hai adubu akoina Prabhu Jisu Christ na habi begi matuina akoina Luke 24 Luke 24 ay antang parake Luke 24 ye 42 side over to mare 42 gi 44 he said unto them these are the words which I spake unto you while I was yet with you masi aina nakoi gi leminari da ina haikiba sing dusini that all things must be fulfilled haikiba Toki haikiba hiram kudi mapung phagani which were written in the law of Moses ki like law of Moses had Moses ki lairi singda Moses ki niti niyom singda in the prophets haidi prophet adi akoina maisok singna iramba sing lairi sing Moses na iramba lairi sing maisok singna iramba lairi sing in the Psalms aduga laisoni say the concerning me aigi manamda ikiba singdo loina thokane habdo hojik thoe haben snausa aduna akoina Old Testament idibse kanai maramda I maisok sing iramse kanai maramda I Prabhu Jisu Christ gi maramda irambani Psalms na kanai gi maramda I Prabhu Jisu Christ gi maramda I Moses na kanai gi maramda I aduna Prabhu Jisu Christ gi irambani masi Bible New Testament gi Prabhu Jisu Christ na kwato wa amani aduna whole Bible habse akoina loi sinagadamni mase loi compare to godamni Bible naina ba matamda hena akoina afaba hiramda akoina fazana khange haragadi masi naina daba yade habsini akoina subject se suki maru ebe subject confuse lebe subject se chanjan ring da ko ana shonga damtang prathana tawse Sagamalem taibong pan prithibi asibu sendiba asuki mati akhoi bu mapang laidana nungsibiba nungsibiduna amatangai ba Prabhu Jisu Christ bu taing pan da thabiruktuna koina pugadaba paki tanti kuding mapu Prabhu Jisu Christ ngonda cross ta pibi ki ba ipai sho Prabhu namuk siduna hinkatuna ikoi gi arang khubum binabagi namu hauji cho ikoi gi damu le piriba sigidamu thagasare pai sho asuki mati maru oikraba adugumba Ceremonial Sabbath haiba asigi maramda khoini naina gadori pa aina ngang ba sei pa yam hai singduna ngang ba te pa aina ngang ba sakpada soiba yarop suna na ngakpiu pa adubu na ki aningba na ke thawaina singbiduna aina ngang ba khudima na ki aningba adu khatang ngang ba ngambi Bible dagi khatang adugi matun ngang ba ngambi pa thawaina singbiu aduga tagadro be chinaw khuding makim bathak suna na pa nai de bo bor pina bidon basiga summa de phadana khamdana Chasabangam Bible and Bill Puning the Lab among Kalo Tokyo, Prabhu Jisu Christ giving the Kurumari. Amen. Quite Igi Ephesians 2 15. What's your hand pass? Masi, I am a mission of Masigi Jeparakanda. Kaidoi have a matamda, 10 commandment the cross the Lord heaven, and a mamma to cry Zegre. Adubu Masia Mupatana Yemen say, Baptana by Pazarakan. 15. Having abolished in his place the enmity, even the law of commandments contained in ordinances, for to make in himself of twain one new man, so making peace. She say, Maki Haksanga, Harikanagi, Christian Siba Matamda, Maki Haksanga, I koigi yenga boiba, Adugu Wenjatang the Yauba, commandment, law of commandment the Yauba, Hadika Jakaidi ordinance and ordinance have the carino na when a tau to begin nitinium. Iratpot cut na begin nitinium. Moxina piram, Moxina iba, shows na piba, adugmo ordinance aduda, Yaubasin aduem. A quick yang aba habze, he dive. Hiba matamda, is then commandment our enemy? Quite diving muba have a zikidam ishoya tantaraze, quick yang boybra, oite. When a mamma zukra negre, aduna, ay yam hanjala, aduna.
Sideda ko yengna bo oiba habdi jengna ba ji kanana ibno efficiency da ko kanana ibno efficiency di Gentile Christian sini masida Ephesus sabdi dainagi lai muti ko maduda lupa ba khurumduna leiba adugumba idolatry oiba adugumba zati amani maduda kanana iba polna iba adubu Gentile sing habdi Jews na taba jat sing jina sholor ko matamda makhoi gi yengna bo oibse kari oi haba matamda ceremonial law Iratpot ki thau tongngai gi niti nom sing have the circumcision to dragadi Jews sing aiba arang kubam phangoi festival sing ngak dragadi Jews sing gi assemble numit holiday sing ngak dragadi na khoi arang kubam phangoi haiba asigumba Jews sing the Christian oirokum Gentiles sing the Christian oirokum matanda ayetpa thingba piba adu unkak kadamni unkak dragadi na khoi sarga salo haiba adugumba yengna bo oiramba sing ado haibni mahana kalaida magi haksang da mana process siba matamda madu muthat kare haibneba sinausa machine sida haibse ten commandment nate aduga for ka ignore to make in himself of 1 new man hadi 2 the ani oiba habdi Jew singa Gentile singa ishokang daba jat ka ishokang ba Jew de singa asi tongai tokai na khaido ombudo kanana ceremonial laws na khaido omeb haibdo muthat kraga huditi mokoi ani je kaidoba Christa gi mapana amat oire aduna anobu mi ama oire habje Christa gi mapana Jew singju Christa da thaja bagi mapana Gentile singju Prabhu Jesu Christo wanda thaja bagi mapana mokoi anobu mi ama oire asuna mokoi gi marakte jingna bu leirambado so making peace hamne smai to dana mokoi gi marakte jingna bu oina leiramba haibdo hujite shanti oire habne snausa masini do haibse mina hafne ten commandment ni sini no ten commandment still binding aduna ten commandment cross ta mang ki bor de khoi huji mi hape yabra imai pan habe inda ba yabra lai muti khurum ba yabra hamni mi shin habe matan da lo ya de harakani aduga moro in ten commandment shin mang khrai je keno Sabbath commandment dare ni suba numi Pothaba numi se masidi cross ta pugre hai habna masi mi shin habe neba adum mo khoi yengse Colossians 2 da mu chalase 2 ki 14 de ge mu paz rakhe sida hai blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which are contrary to us. Aikoigi ona taina bat oiba, aikoigi mayokta leiba, habdi kanano, sijo Colossian, Gentile Christian, makoida aikoigi mayokta leiba, habdo, kaida oiba blotting out, habdo muthat kremi, handwriting kune iba ordinance ngadi. Moses ki mokune iramani ordinance, thau tawbigi si tawdabi ade si chagadami circumcise tawbi, habdo asinna singbigi niti niyom meamdo. Mokoina lamhangda lering ebeda wal ijete puthrokan iramba myam ijrem sasina adum inba haiba nitinyo myam do kaidoba adu muthat kare habni ekhoigi yengna bo oiba habni ko muthat kare habni which was contrary to us took it out of the way haiba lambi tudigi lokthokre nailing it to his cross maki cross ta Prabhu Jesu Krishna siba matamda mase jupi thajan kare jupi tharaga pukre habni Karigida Magno have a metambadi, Masidi ceremonial logic and I have a ceremonial o Kudimuna, Prabhu Jesu Christina Siba, Prabhu Jesuna quick the Mula Sibigini, Man Sibivasing upon I could arankum Tigini Haina, Maduda loina point of never, Aduna Sedo never, Madu English Tagana type have never, Madugi anti type Haragana Prabhu Jesu Christina Corsa Siba Matanda, low in a pool. Kuna patroga di thain mangda kuna sin offering gi damo yaw ama mi hoi lai ra weina kun badu gi matun khale adu sadaran oi bamiya mamna yaw ama purakani mai makhuto mai makota thangani pa makhido mon da hagi ni man hat kini adu ga kat kani ba adu gum sin do yaw haiduna John 1 gi 29 habi gi matun yaw duri kanano Prabhu Jesu Christ ne aduna Prabhu Jesu Christ na cross siba matam da haidiba thau to gi ya sa hat gi peace offering gi show khoi gi lei Laina Bumari Aduna Shanti Laitaba Pato with the Adu Shanti Lainagi the peace offering, sin offering, drink offering, as in a symbol offering. I'm highly nitino meando, ceremonial laws in meando, Aduka Adu Prabhu Jesu Krishna Siba Matanda, Pukre Heavenish data. Harip said not, it is not talking about 10 commandments. Aduga verse 16 the 15 they can't talk. Aduna let no man Maramaduna therefore judge you in meat. Aduna mi kanam tana na khoibu chabada mid at this chinja hamni ko khoine sare ba chinja aduda or in drink a khoine thakli baduda or in respect of any holiday aseng ba numit ki maramda or of the new moon anoba tha pangkhalapagi maramda or of the Sabbath days aduna Pothaba Numitsing ki maramda
nakoi kanamta bichar tawruganu sabada thakpada aduga hariba asengba numit ki maramda nakoi kanam anoba thagi maramda bichar taw dasnu hai do verse 17 yenge hariba sing sida paliba mande sabar haiba male new moon haiba male holiday haiba male hariba sing ade which are shadow of things to come hamni masidi akoida tungda lakani haina takpa adugi mamini habni mamini but the body is of Christ adu haksang di kanaba Christ gini habni aduna masida pankhiba new moon sabat haiba holiday haibse masi karino hadi tungda hadi Christana siba adu da ko loina fulfill oigadaba adugumba mamini habsne aduga sidai haibse koina sabat weekly sabat habje sidai koina new moon haji koina sida aduga chaba thakpada bicha ta guno chaba habje ina mamang dasu mamangi topic amada sinai nagre part 4 da koina showing missing sinda ki part 4 da ina nagre adu maramda yam hairo masida chaba habje keno sengdaba sa chaba gi maramda nate masi karino kanda lai muti da kat pasa ado moi jihudi kambuna chaba yade kano moi koina gentle christian sing aduna chaba yade haiba ko kharamda ado isho thajaba kanba missionary chaba ya haiba adu ni thakpa haiba masigi maramda thakpa haiba keno asengba thakpa yabadu yaba yadaba haiba adugi maramdane adubu ngaside ina ngang do maroina ceremonial sabat ki maram aduga holiday habse koina ngasine na gadu holiday sabat day habne holiday habse koina asengba numit habne ishogi dama ishona senge haikiba numit Jewsingna tawba festival ki marakta taba adugba numitsing mokoina sengna koina sahi chupako periodical season gi wena ngalak pa numitsing habne new moon habse new moon haba asiju maruwai new moon habdi kaino moigi new moon habsida koina numbers 10 aduga numbers koina numbers 10 koina pagi di pabe adu number 28 11 to 15 psalm 81:3 ko haibje mokoina no tha pangala ko matamda mokoije kaidoba Iratpot kalaga mokoina koina trumpet khonga benjai bigun khonga kanda ko mokoije shor khurumbagi thabak shor da sengna ko mokoi pisan jabagi thabak ama adum masin tawduna laeba masigi new moon je hujite kedoba prabhu jesu krishna sigrabnina madu tawbagi darkha laitre habneba aduga asengba numising asidu prabhu jesu na sigrabnina masinga ko gi darkha laitre sabara bisu prabhu jesu krishna sigrabnina nga ko gi darkha laitre adugu sida paliba sabat che karino kanda this is ceremonial sabat masiko kona thaugi oiba pothaba gi numit habdi masina kedoba Christagi maramda point of Christana la asigni haiba adugi maramda point of sabat adugi maramda ngang maneba masing maramda aina phajana ngangja gani adugo weekly sabat hafta gi oiba sabat haibji 10 commandment gi 8 to 11 yoriba numit taruni na khoi thabak sugadamni adugo tareni subadana khoi pathagadamni haireba sabat asidi ko weekly sabat asigi maramda ngang manate weekly sabat asidi khona mark 2 gi 27 28 khona paba matamda khangi masi kanagi damak sembano haiba matanda mi gi damak sembaneba ikoi taibung myuiba ikoi gi damak sembaneba haidi jiusin gi khakung sembanateba taibung myuiba ikoi gi damak sembani aduga masi karino masi gi mapuju prabhu jesu kristana ni hai aduga haiba sabatse ikoi Isaiah 60 ga 6 gi 20 to 23 da haiba gi matungina aina anoba sarga anoba prithvi sengani mokoi lengdana laigini adumai tawdana nakoina anoba tha amadagi anoba tha ama adi sabat amadagina sabat ama phawba aigi nakta lagana khoi kuramgani habne haiba sabat sidi weekly sabat sidi until ko khoi prabhu jesu krishna siba matam da junga ma hang ba hogot pada Friday da sibani Saturday da hogot pa hogote Sunday da ma hogaleba adumai tawdana ma na ngae aduga look for is 16 ni matung na juma masama na sena ngapani haiba sidi is never a shadow masi never a type habne masidi shadow nate masidi type nate adudi sabat che keguma shadow oiba taragadi khoina 10 commandment gi mai dia oiba sabat che shadow oita di kana gi shadow no habje khoina amtang khoina bible gi yeng be adu kari gi shadow oiba sabat che kari gi mami oi kari amta gi mami oide haiba sabat na prabhu jesu na khoi gi dama la asibing ni have no point of de masina have de numit taruni na khoi sugadamni tareni subaje ishona na khoi bu sembi bani sembi bagi mapana na khoi leibini aduna na khoi thabak suba yade masin mise sena ishona bor pi bigramni ishona thabak lepanu mini aduna ishona sanctify ta won mini habje
bor quite people chayol gi manung da quite gi bor people khoi da pi ne siam ban mi ne hapna hai de ba masina sedoni masina Christian sira lakani adu tawgani masi tungda lakada bugi mami ni habigi kana amthana masi ngonda khoi da pi ba ngamoy masi adu itaradi mami ni haita di madugi mami do khoi khudam mon pi biyo ba kana amthana pi ba ngamoy maram di masi mami nate ba masi de khoi numi khudingi khoi na hata khudingi khoi na ishoga khoi ga phaba mari leini ngai gi dama nga khada bu numi ni habi adu ri hoji yang chiko khoi na ceremonial sabat habje masi gi maram da khoi ni yenga che ceremonial sabat laibra habje khoi ni yenga che chida when Colossians 2:17 habse which are shadow of things to come ham sida paliba new moon sabat holiday habse di tungda lakada khirsta da point wa adu gumba ni hai adu ta de adu gumba sabat laibra habse khona bible de mu yeng che bi sinausa masida sabat palle haraga sabat che loi gre hana haiba yate khona Hebrew 4 da mu chalaga de mu hame isho imi singi da mo Pothaba no minaba lei na haiba ne ba Jewish na masiji taza damna moram boidan masigi Pothaba sida sangdi hamne adu shogi mission da muktadi Pothaba no mit amal lei hamne adu nas kuji sabat habje masidi adum nei ne ba adu khoi yengse ceremonial sabat thaugi oiba khoi Iratpot oiba sabat laibra habje khoi yengse masigi maram den ai ngasi khoi isnau sing khoi myam ga khoi nei namina jaribse yengse let's go to the Bible khoi confusion lagadi Bible da yengadam ne khoi Bible da natragadi khoi upai bite Leviticus 23 haribje masida khoni yengani holiday asengbu numit aduga sabat numit habje masi Leviticus 23 da khona fajala phange madugi maramda ina hojek pajarake akhoi amamta ina paribje King James version degini akhoi amamtam paraga bhajana baptana khoi khangna chaningai gi dum khoi tawsi habje aine sine hajarake 23 ge verse 2 degi ai pajarake speak unto the children of Israel say unto them Israel masasing the hayu mokoi the hayu concerning the feast of the Lord Ishorgi festival haitare akhona kumai sing asigi maram the hayu bamni which ye shall proclaim to be holy convocation masina khoina holy yedi asemba convocation dadi mayam tilaga ko thabak suba lepaga mayam tilaga ishobu khurum godabu numise akhona holy convocation haina akhona khnei even these are my feasts masi akhoi aigi facing ni hai ko masi yengche holy convocation habse khoina masi amaru hai adugo verse 3 ram 3 is na khoina 6 days shall be work be done but the 7th day is a Sabbath of rest and holy convocation ye shall do no work therein it is the Sabbath of the Lord in all your dwellings masida palije amda chona palije numit taruni na khoi sukadam sabak sugadamni adubu tarini subajidi thabak suba yadaba na khoi gidama shorda khurumgadaba worship tawduna leigadaba asengba numit ni habni ko masidi khona festival nate masida ngang je tarini suba khona sabat habje masigi maramni verse 40 gemu festival do karina abda sandongna tale these are the feasts of the Lord even holy convocation which ye shall proclaim in their season makoi season lai festival je pangthopgi matam lai masina khoi gi shogi festival kumai harau sing aduni madudi holy convocation have the khone shoga tinaraga thabak sudana legada baji we shall ye proclaim in their season matam duda pangthokadabani khone nga sayara 6:3 da ko holy convocation have je kai gama and holy convocation have je kai no ga masi sabat haiba manayaba masi kaino sabat haibadi khone Pothaba haidi thabak sudaba numit haibneba aduna sida yengsi holy convocation haije verse khona an baje khone yengi an ba ceremonial sabat haibse karino haibse aina fajana hajarake masi yengke in the 14th day of the first month aduna an ba tha mokogi abdib natraga nishan haina khangne Jews ki an ba tha je masigi an ba tha da ko an ba tha gi taram ngani shubha numita is the feast verse 5 da ko in the 14th day of the first month havne taramari ni shubha an ba tha gi taramari ni shubha at even is the Lord's Passover and masi isorgi aran sakhang ba ado masi 14 day gi abib natraga nishan gi taramari shubha numita na khoi pangthokadaba ni havne masigi maramda na khoi ni yenge haitadi aran sakhang gi maramda patana pagi haitadi khongsan ba Exodus 12:13 na du da na khoi na phasana paro parba matam da masi na khoi na khangani ko aduga khoi na 2 Corinthians 5:7 da habi gi batna
Christ, our Passover, is crucified for us. Equally, Passover over Christ, though, equally, the Muxi Crame. I don't know, Masi Hanba Equina, Hungweko, Masigi, J. Equina, Passover in the midse, Basi Equina, when a Passover Sabbath had to cone, although Aduna Hadiban the Mise, Mokoina we have a matamda, Masi Yao Hatuna, Mokayumjungi Yao Halaga, Mokone Shoda Kalaga, Mokoina Saba, Numitone. Masi a kind of Passover and a connect, Masi a kind of festival ceremony, Judish a Prabhu Sukrishna si Junagi, Mamma the Torme Sigur Matunda, the Sukristagi Shaboxing Pauna, Hadi Mokoina, Patana Kunding in Madame the Mokoise, and Matan Krab, how out on the Salame, who is the Aquina, not to the Madame later. Masi and Sigon. Verse 6. On the 15th day of the same month, Hadiba Tramani Shubatha. First mangi tramani shuba is the feast of unleavened bread having unto the Lord. Aduna Mokoina Hamayaw the Batan Saba ye Kumayas in Okoina Pangtoka the Bani having 7 days shall ye must eat unleavened bread. Hamayaw the Batanado, Nakoin Numitara Numitare Nishaga the Bani having Numitram Nani Shuba Degi Taramaritana Passover, Passover again Matangi Numita, Tram Nani Dana, Matangi Kedoba, Matangi Hapta Pavuko, Masi. 21 Abipo had Nishanbo, Mokoina, Masi Hamayaw the Sinja as a saga the Bini having. Hamay have it after the game of pop having go. And Masmaitogna, unleavened bread of sincerity and unleavened have go. Liban has in a pop, when a connect unleavened has in a when a Hamayaw the by the Puchan Basimaram the day, young man or anti type Kimaram that go no more Matam the festival singing like that type anti type Kimaram day. Hazan Anjara. Madubunga City con the ceremonial Sabato Uninagi the Moctani Hijabani. Masilere, Aduna Passover Abze, when a Sienakadaba, Moka juicing the Mako, Masi Yamuruba, Duguman Minemi, Probusi Sukrasaki considers Masingae, Magiko, Aduna Hide Masimale, Masibo Quena, Sabat Hidus Okana Kaneko, Masi, Aduga, ceremonial Sabat, Aduga Matanga Mujikida Yangze, verse 7, and the first day. Ye shall have an holy convocation. Ahabanumita a saying but meet Tinaraga Ishokuranga holy convocation. Amalegatamni, ye shall do no servile work therein, nor servile have the any work kind. Hariban Numitsida, 15 day, had the unleavened bread, Abanumise, Nakoina Tabok Shuba Yaroi, Masi Pothaba Niem, Hariba Tabok Shuba Yadaba, Masiki Pothaba Sibu, Aquina, Sabbath, Hainakane. Karamba Sabbath, the yearly Sabbath, annual Sabbath, I recommend Masi. Machine question out, I have the Babin Havni. Adusler, verse 8, Tazukom Hideban Misida, but ye shall offer an offering made by fire unto the Lord 7 days. Havni. Numitarin in a coina, Sassing do, Coina altar, Kalaga Himna, Hadi Muhalani, Adua, Mapum Maitara Katpa, Coina Sibu, Coina burn offering Hanakane, Madukat Kadabani Havni. And the 7th day is an holy convocation. Aduga Tareni Shuban Missiju Kadova, holy convocation, ye shall do no servile work therein. Hariban and Missidanako, Tabak Amata, Shuba Ya, they have never. Masina, Aquina, unleavened bread Sabbath, Haribu, Quenico, Conway, Masi Tabak Shude, Saimanuda Hariban Missi Tabak Amta Shuba, first day and second day, Aduga Passover, Hiba Siju, Masinico. Masi later, Aduga burst, Aquina, Yangshe burst, Sina later, 4-5, Adunam. Masimala unleavened bread Aquina 15 Nishan Degina 25 Nishan Haribuze Masini Tabuk Subia de Tabuk Subia de Buze Masibo Quena Sabat having Pothaba Hebrew on the Sabat I did rest I mean Pothaba Tabuk Shudaba having a weekly Sabat I duga Kratunga Lee Masilere they give Matang down in a festival do some again whip sim offering have gone web sip offering having Adun Mukana Passover, Pang Friday and Mita Pangtwe, Adugi Matanga unleavened bread later, 15 days, then unleavened bread later, Adugi Matung 16 Nissan, I visited web sip offering and a Mokoi Pangtwe, Mokoina Ham, low height at a low look to me, the Mokoina, show the crack Pocarado, showing Maman the kick whenever, Masiki, Kumeshi Pangtwe go, Adu Sideda, Quena burst. Speak unto the sin when ye come into the land which I give unto you, and the people of the Nakoi Lebanon, ye shall reap the harvest thereof, Madugi Loudon Nakoi Company, ye shall bring it ship of the first fruit of your harvest, Nakoi harvest Adugi Amaration, the Nakoi Porcadani, ye shall wipe the seed before the Lord, ye show you Mamma Masi Kikadabni having ever.
masi karida symbolize oige matana Prabhu Jesu Krishna siba matanda mi khara hinkaleba haiba hinkatpa mi singdo Prabhu na ishogi mamangda ko masi pa ishogi mamangda masi present awe maduni khona Passover habsna Prabhu Jesu Krishna irai da sire magi yaw hatpa ju 9 hour da hatni Prabhu Jesu Krishna siba ju 9 hour sab chana sire aduga adugi mathangdagi khona mathangi numit Sunday numit ta kedawa madugi mahido ishonganda present tawne madu khona masi web sing asina anti type have do masina oikre masidi holy convocation masigi numis da na koina thabak shuba yade haibagi amalaite masidi type nate masidi festival ni masiko masima lare masidi oidre adu mathangda amu yengji ko koina Leviticus 25 adugi ai 23 ki 15 da parakche 15 da mu mathangi je mu phe and this shall count unto you from the morrow after the Sabbath haiba Sabbath ki mathangi numitagi from the day that you brought the ship of the website tawunumito shoda katpa noigi mahimrong aham kara poraga ishogi mamanda kikpa numit adudagi di 7 Sabbaths shall be complete Sabbath taret akoni masing thigadabani habne even on tomorrow after the 7 Sabbaths shall number 50 days and websing offering tawunumit adudagi Sabbath ko makona taret thiraga numit jangkhaini shubako numit jangkhaini shubdo you shall offer a new meat offering unto the Lord. Showing mafam dako meat offering. Adi sha dako akona ban offering kat pagi tabak tawani. But you shall bring out of your habitation to web lobs to see yam lare. Digi I see yam pararoge. Aduga for they shall be beckoned with leaven kana floor law ni kara leaven galwene na nakona hauragani they are the first fruit unto the Lord ko. Ado hari baze. You shall offer the bread 7 silare. See pararogana tilere then you shall sacrifice one kid God for sin offering and offering the mung hashin mitra yom machama haming masama hakadamni 2 lambs of the first year of sacrifice sahi ani shubako yaw ani ko 2 lambs of the first year sahi amashurba yaw ani halkadamni and amana peace offering di amana sing offering aduna the priest shall aduna harib the web them with the bread of the first fruit for a web offering ko offering when a coin web offering when a cut the beni havni. Adu verse 21 they parake masije you shall proclaim on the same cell day that it may be an holy convocation unto you masi holy come hari bize kona masi festival asebu Pentecost haina khaneba hari aduna kaido ge matanda aduna Prabhu Jesu Christ na siraba matung nume yangkhaini shuba matanda Pentecost festival je sap sana pangthokeba adu fulfill oigramni adu hari bizu akoina websing offering hek pibu numise akoina Sunday numit haitare akoina 16 ni shandagi na numi yangkhaini shuba matanda Pentecost haiba festival ase Pentecost haibdi keno harvest festival ne mai morong lopagi festival ne ko masi pangthoeba masi ko masi ishona haibni holy convocation haibni masi di show khurumdana laigadaba thabak shuba yadaba adugumba nimeni haibni ko ye shall do not survive work therein. It shall be a status for you even in all your dwelling throughout your generation. Nakoigi generation kudimakta ko masi ingadaba adugumba koina kaidoba Pothaba masi adum thabak shudana laigadaba madugi nimito masineba koina Pentecost habni masi jo kaidoba Christian siraba matungda koina nume yangkhani matungda ishogi thawai sing baidare haidaraga koina Acts chapter 2-3 da ko koina khangani masi fulfill oigreba ado haidi baze masibo khana Pentecost sabar haina khaneba ceremony haidi baze ei kuding haidi bunmise thabak shuba yade masi Pothaba numini haibase masineba masina keduge matamda khoina kya sugre khoina festival dadi khoina sina mari shuba festival neba adu type tadi khoina masibo khoina ceremonial sabar haidi baze khane masigi numisibo holiday haidi baze khoina khaneba adu ceremonial sabar chu oi holiday chu khoina haidi masibo khaneba masilare aduga mathang damu aikoina amuk yengasi ko mathangi jina mathangi festivals na akoina blowing of trumpets ko masina mathangi Leviticus 20 ga 3 dagi ko 24 25 tamu yengase masi yengo masi da akoina holy convocation not survive work habje masi akoina kaidoi haba matam akoina sabat haina sida palakani akoina yengse speak unto the children of Israel saying so that sayu in the 7th month, in the first day of the month, shall ye have a Sabbath. Aduna, when the
tare suba thagi han ban numita na koina sabat ama leini a sabat I mean the sabat I benate a sabat a memorial of blowing trumpet hamni koina trumpet khong ban ningsing ngai ko trumpet khong bo hamni and holy convocation ham aseng ban mitin sang holy convocation har gadi thabuk suba yada ba aduna sabat habini habaje sidina koina palleba aduna sabat amni masibu ceremonial sabat amni masidi kaino sedo ni ganagi sedo oige haba matan khoi ningbe masi isrogi dama koina bichar la ani wayan bugi la ani habigi adugi sedo neba hojiti masi je koina hoji sathari ni ko masi aduna masi je kaino kana masi sabat among oigini habaneba masi ceremonial sabat holy convocation amni verse 25 ta ye shall do no servile work therein haiba numisida thabuk subada yade but ye shall offer an offering made by fire unto the Lord ishoda nakoina offering do adu semudamni habni sinawsa aduna masida palibje karino haiba matanda aikona sabat ceremonial sabat haiba do masida mek chengna sale aduna 7 mangi 10 suba numise masi adum sai khudinge sabat tagni haiba leite sinawsa koina khangba yai koina passover haibje koina adum passover gi numise koina friday numita num tagni haiba gi leite adubu prabhu jisu krishna siba adugi dari chap chana thoe masi koina lunar man singi koina yengba matanda koi mi amagi birthday je sahi manga na tar ta ko koina libiar gumba leitragati chahi libiar gumba legati chahi taru kumba je masi da nam tagni leitragan sahi manga da koi pokko numit aduga siban akoi pokko numit ka tarik da chap chana ta thokne adubu lunar man gi hari Jews ki calendar din numit kuntrani na sembane haiba asigi dikedoba chap matam je kaida chap manaba numit se kaida thagni sahi trampan khudingi ko masi chap manana thokne masi nakoina yenge hadi nakoina neta yengbe google da sangaga masi karama matam thoyene koina search tawgadi phangane masi adam thokne sinawcha aduna haiba 10 degi 7 manje masi sabat an tagni hablete unleavened bread ki je masi jo num sabat tabi ai tadabi ai ko adu bu haiba numising taba numising ajidi Jew sing de thabuk suba yadeba aduna thabuk suba yadaba numit asibu moksibu pothaba numit haibi sabat haira khame yenan sahi go eba sabat thabuk suba yadaba pothaba numit haira masibu khameba masi adum induna lae sinawsa aduna masi gidi sidai da loishalase aduga mathangi akoina mathangi topic mathangda mu hena makhata na ko ani mo wa akoina khara le day of atonement feast of tabernacle hari bise masigi maram dusulai masina moy mathangda mu phajana ngangjarage aduga tabiri ba mayam khudin de ishona botiba boshino ko ishoma na mathang pratna tawse sagada lai be paisho am taga chare akoina chine ina kraba kana ceremonial sabat bise leibra leitaba bise maram akoina nenari koina ngang ni besak le basira na kita wa chang na sang biu tarabu khuding mute panana po pipi de masi phajana khang bangam bhai to ohen bio prabhu jisu christ ge ni khom jare amen